Błogosławiony Ojcze, Ty chcesz, abyśmy byli jak dzieci. Chcesz, abyśmy oduczyli się radzić sobie w tym świecie. Chcesz, abyśmy położyli całą wiarę w Tobie, abyśmy ufali w Twoje wyroki, abyśmy powstrzymali naszą chęć osądzania, wiedząc, że jesteśmy w dobrych rękach i że wszystko, co przed nami postawiłeś, zrobiłeś dla naszego zbawienia. I czasem idziemy z Tobą przez ogień, przez rozpalone węgle, przez ciemną dolinę. Czasami prowadzisz nas przez ukwiecone łąki, pachnące Twoją nieskończoną miłością, ale nigdy nie idziemy sami. Zawsze idziesz z nami. Tylko my czasami nie chcemy tego zauważać. Chcemy myśleć o sobie jako o autorach, reżyserach swojego życia. Chcemy sami decydować o tym, co nas spotka. A Ty z czułą miłością pozwalasz nam na to, abyśmy spełniali swoje marzenia. Abyśmy byli dorośli, odpowiedzialni, rozsądni. Abyśmy mieli rację. I ku naszemu zdziwieniu nasza dorosłość nie przynosi owoców, których oczekiwaliśmy. Mamy stres, a liczyliśmy na spokój. Depresję zamiast radości. Chaos zamiast porządku. A wszystko tylko na chwilę. Miłosierny Ojcze, Ty obserwujesz nasze zmagania, gotowy w każdym momencie odpowiedzieć na wołania pokornego serca. Serca, które chce się oduczyć świata i ponownie stać się jak dziecko w Twoich ramionach. Czekasz na tego, który całe swoje życie złoży w Twoje ręce. Na tego, który gotowy jest umrzeć dla Ciebie, by ponownie narodzić się z ducha i wody. Błogosławiony Ojcze, Ty przynosisz ukojenie spragnionym Ciebie duszom. Wypełniasz je swoim pokojem i radością. Zabierasz je z tego świata i przenosisz do Królestwa Niebieskiego, które otworzył dla nas Twój Syn, Jezus Chrystus. Przynosisz wytchnienie zmęczonym. Przynosisz ulgę cierpiącym. Zwracasz widzenie ociemniałym. Uzdrawiasz chorych. Jedyne, czego pragniesz w zamian, to abyśmy stali się jak dzieci. Jak dzieci Tobie zaufali. Panie, daj nam siłę, odwagę i mądrość, abyśmy porzucili siebie i stali się ufni w Twą miłość, dobroć i sprawiedliwość, właśnie jak dzieci. Abyśmy wybrali Ciebie, a porzucili siebie samych. Abyśmy stali się jedno z Tobą. Abyś został już tylko Ty.